Selamlar herkese. Ee, Bu videoda ZMH tekniğini elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Diğer kanalımızda olan videoları anlayabilmeniz açısından ZMH tekniğinin ne olduğu hakkında en azından ufak bir görüş ve fikirleriniz oluşsun. Ki izlediğiniz videolardan bir şeyler anlayabilin. Ufak ufak başlayacağız. İlk önce ZMH tekniğinde kullandığımız döngüsel zamanlarla giriş yapalım. Biz fiyatı bu görmüş olduğunuz grafiğe düştüğü, ekrana yansıdığı andan itibaren ele almıyoruz. Bir başlangıcı olduğunu varsayıyoruz. Ve zamanda, yani Fibonacci'sel zamanda belirli bir hareketin var olduğuna inanıyoruz. Tabii ki bu döngüler ne işimize yarıyor? Bu döngülerde belirli noktalarda zamana karşı yeni ortalamaları oluşuyor fiyatın. Bu ortalamaların oluş zamanı veya dönüş zamanı diyebiliriz. Zamana bağlı fiyatın kazanmış olduğu değer diyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi şu an sıfırdan başlatmıyoruz. Bir başlangıcının var olduğuna, ekrana düşmeden önce bir hayatının olduğuna dair kan oluşturuyoruz aklımızda, kafamızda. Ona göre işlemimize devam ediyoruz. Şimdi dilerseniz şöyle başlayalım. Bu zaman dalgasının tabii ki bir alt periyotlarının şu noktaya kadar geldiğini düşünelim. Doğum sancısı diyebiliriz buraya. Buradan itibaren asıl fiyatın dansı başlıyor. Fibonacci'de 0.5'e kadar geldikten sonra tabii ki bir ters bir zamana giriyor. Tabii bu yükseliş zamanı 0.5 geçirdikten sonra zamanda tabii ki yükseliş dönemine geçiliyor ve yükseliniyor. Burada zamanımızı varsayalım ki oluşturduk. Birinci kısımda en önemli şey zamanı iyi oluşturabilmek. Yani fiyatın tüm zamanına, ilk periyoduna zamanı oturtmamız gerekiyor. Daha sonra bu hayatına başladığı andan itibaren herkes fiyatı şöyle değerlendiriyor. Mesela Fibonacci kullanırken şöyle gösterelim. Evet. Fibonacci kullanırken biz şu an aylık grafiğe Fibonacci çektik. Neresine, nereden çekeceğiz, nereye kadar çekeceğiz veya bir neresi, 0.5 neresi, burasını kırdı, burası 1 mi diye düşünebilirsiniz. Ama olay öyle dönmüyor. Olay şöyle dönüyor, anlatalım. Şimdi fiyatı biz tabii Zeynep tekniğinde fiyatı biz belli kısımlarda katlara ayırdık. Katların olduğunu varsayıyoruz. Bu katlar arası Fibonacci kullanıyoruz. Bu katlar, mesela şöyle gösterelim katlarımızı da. İlk zaman döngümüzde 26. kata kadar ilk zaman döngüsü, 26'dan 44.5'a kadar da ikinci zaman döngüsü olarak değerlendiriyoruz. Varsayalım ki katlarımızı da doğru bir şekilde ayarladık. Genelde biz Fibonacci şöyle kullanıyoruz. Hemen gösterelim. Bu ana periyodun diyelim ki Fibonacci'sini ölçüyorsak şu katlar arasında Fibonacci'ler çekiyoruz.
gösterelim. Evet. Katlarımızın arasındaki Fibonacci değerlerini baz alıyoruz. Şöyle, evet. Bu ana periyottaki ilk katın, yani veya 7. katın 8. katla arasındaki olan Fibonacci'sel ilişki. Tabii periyotlar var. Mesela bu grafiğin aylık grafikteyiz. Bu aylığın içinde tabii ki haftalık, günlük periyotlarımız var. Onların da Fibonacci'lerini farklı bir şekilde değerlendiriyoruz. Katlarımızı da ayarladığımızı düşünelim. Zaman döngüsünün ilk kısmını da ayarladık. Zaman döngüsünü iki kısımda inceliyoruz. Birinci zaman döngüsü bu şekilde. Bir de ikinci zaman döngümüz var. Evet, varsayalım ki birinci zaman döngümüzdeyiz. Yani 26. kata kadar olan süre içerisinde geçen hareketlerimizi kontrol edeceğiz. Bu ilk zaman döngüsünde 5 periyot olduğunu düşünüyoruz. Ve 5 periyodun ilk periyodu, en büyük periyodu hepsini kapsıyor tabii ki. Şimdi en büyük periyodumuz bu. Onu da şöyle gösterelim. Evet. Fiyatın diğer periyotlarıyla beraber bunun içerisinde dengeli bir şekilde periyotları bozmadan hareket ettiğini düşünüyoruz. Bir alt periyodumuz, şöyle gösterelim onu da. Şöyle varsayalım. Alt periyodumuz da bu olsun. Bir alt periyodumuzu da şöyle tasvir edelim hemen. Evet. Ve bir de ara periyodumuz var. Şöyle yapabiliriz, onu da şöyle gösterebiliriz. Evet, bu 4 etti. 1, 2, 3, 4. 5. periyodumuz da bu zaman döngüsü kırıldıktan sonraki büyük periyodumuz olarak, ana periyodumuz olarak düşünebilirsiniz. Oluşmamış periyot varsayılabilir. Bu da diyelim ki şöyle olsun. 5. periyodumuz da bu olsun. Evet. Zamanla oluşmayan ana periyot bu. Ondan sonraki periyotlar alt periyotlar. 5. periyoda kadar gidebiliriz. Tabi zaman geçtikçe her periyot zaman döngüsünde katlanarak gittiği için evrilecektir. Mesela bunun şu periyodu, mesela bunun artık bir alt periyod olacaktır. Diğer periyot bir alt periyod olacaktır. O şekilde ilerleyecek. Zaman geçtikçe, ilerledikçe periyotlarımız ana periyodun alt periyotları olarak evrilecektir. Şimdi ana periyodu unutalım. Biz sadece 4 periyotla ilgilenelim. 4 periyodumuz bu şekilde gördüğü gibi değerlendiriyoruz. Bunlar ana periyot. Mesela diyelim ki şöyle biraz küçültelim bunları, daha net anlaşılsın. Tamam. Tamam. Şöyle 3 yapalım. Evet. Ana periyodun diyelim ki burada 382'si, 236'sı geçilmiş, 0.5'i geçilmiş, 618'de buraya tostlanmış diyelim. Buradan bir dönüş bekleniyor. 0.5'e kadar dönüş beklenir. O şekilde değerlendiriyoruz. Tabii ki dönüş tamamlandığında destek olarak bir alt periyodun
Desteğine bakıyoruz. Bir alt periyodun desteği burada. Tabii ki 0.5'i burada. Demek ki fiyat bu yöne doğru hareket edecek diye düşünüyoruz. Daha alt periyotta periyot terki var diye düşünürsek bu periyodun içine girip girmeyeceği konusunda değerlendirme yapabiliriz ve buranın üst kanalın destek olacağını düşünebiliriz. Eğer içine girildiği takdirde en alt periyodun üst kanalı, yani tepe kanalı bizi destek olarak karşılayacaktır diye değerlendiririz. Yani aslında bu tekniği kullanırken doğru bilgi ve birikimlerimizi yorumluyoruz. Yorumlamayla fiyatı yön verebiliyoruz. Bu da oldukça aslında bilgi ve beceri birikimine ihtiyaç duyuyor. Hiç fiyatı bilmeyen bir insanın yorumlaması biraz zor olur. Onun için altyapısı olması gerekiyor. Bu yorumlamayı yaparken, fiyata yön tayin ederken bunları harmanlayarak sentezliyoruz. Evet arkadaşlar, süre biraz kısalsın ve uzamasın videomuz. O açıdan bütün çizmiş olduğumuz kanalları yerli yerine oturtturdum. Burada gördüğünüz 4 kanalımız mevcut. 5. kanalımız oluşmayan periyot olarak düşünebilirsiniz. Bir üst periyot, oluşmamış periyodumuz. Zamanla tabi 26 geçildiğinde, onun üstüne çıkıldığında aslında oluşuyor. Ama periyodumuzun alt dirençleri oluşuyor. 236'sı, 382'si ve 0.5'i de zaten bu 26'nın geçildiğinde hemen üstünde yer alacak. Bir üst periyoda geçmek için tabii ki bu 26. katı geçmemiz gerekecek. İsterseniz hemen kanallarımıza yakından şöyle bir bakalım, periyotlarımıza. Bu birinci kanalımız ana periyodumuzun kanalı. Bunu bir büyütelim. Ana periyotta fiyatın nerede olduğunu görmeye çalışalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada ana periyodumuzda 382'miz geçilmiş, desteğimiz alınmış, 0.5 geçilmiş, artık ana periyotta yükseliş dönemindeyiz. Yükselişe geçilmiş. Tabii ki bu yükseliş hacimli mi olur, hacimsiz mi olur, yavaş mı olur, zamana yayar mı? Bunu artık ana periyot belirleyecek. Ana periyotta da burada gördüğünüz gibi yatay bir şekilde ilerliyoruz, yükseliyoruz. Hedefimiz 618, yani en büyük karşılaşacağı direnç burada. Ana periyotta 618 direncimiz var. Bunu zamanla nerede karşılarsa fiyat orada o dirençle karşılaşacak. Gördüğünüz gibi sanırım şu kesimlerde olabilir. Yani fiyat koymak gerekirse şu anki yerinden itibaren 760 dolarlar yükselerek zamanla devam edecek bu direnç. 1000 dolarlara kadar fiyata yön veren, bir de fiyatın yön verdiği ortalamalar var. Bizim bu strateji içinde kullandığımız kanallar haricinde ortalamalarımız var. Periyot ortalamalarımız. Onları bir küçükten gösterelim. Bu en büyük ortalamalarımız, en büyük periyodumuzun ortalamaları. Bu ortalamalar çerçevesinde fiyat bu ortalamaları, bu kanallar ve sınırlar dahilinde tutmaya çalışıyor. İleri veya geri götürüyor. Gördüğünüz gibi burada bu periyodumuzun tabanı burada artık. Bu sekmeler bittikten sonra hiç trendi bozulmadan tekrar burada yukarıya hamle yapmak için buluşturabilir. Burada aylık periyot demeyeyim de anlamanız açısından aylık periyot diyeyim. Bu bizim aylık periyodumuz, aylık mumlarla oluşan periyodumuz diyelim. Bu periyodumuzu en büyük periyot olarak görebilirsiniz bu zaman dilim içerisinde veya bu kanallar içerisinde. Aylık mumlardan oluştuğu için bu periyodumuzun ortalaması var.
fiyatın ortalaması, bir de periyodun ortalaması var. 2. Ve bu periyodun tabanı var ve destek alacağı bir üst periyodun nasıl diyeyim, bir üst periyodun periyot ortalaması var diyelim buna da. Yani bu sarkma işleminin yapacağı, sarkma işlemlerinin yapıldığı bir alt periyodun desteğinin alındığı, bir üst periyodun desteğinin alındığı nokta diyebiliriz, ortalama diyebiliriz buna. Aslında periyot burada bitiyor. Sarkmalar bir alt periyottan güç almak maksadıyla yapıldığı için bir alt periyodun gücü, yani bir üst periyodun gücü buradan alınacak. Burası da zaten o periyodun yani bir üst periyodun periyot ortalaması olarak değerlendirebiliriz. O periyodun da ortalaması bu periyodun, yani bir alt periyodunun fiyatın ortalaması da bu olacaktır. Yani bir üst periyodu düşünürsek eğer, yani bu periyodun bir üst periyodunu çizecek olursak, burası ortalaması, burası da şöyle nokta nokta gösterelim, periyot ortalaması. Şurada da bir yerlerde de şöyle tabanı olacaktır. Bir üst periyodunda periyot ortalaması buradan geçecektir. Bu şekilde düşünebiliriz. Yani renklendirirsek bu şekilde görülebilir. Yani bir üst periyodu bu şekilde oluşuyor. Yani burası bu periyodun periyot ortalaması, bir üst periyodun fiyat ortalaması oluyor. Ondan sonra şurası da periyodun ortalaması, periyodun tabanı ve bir üst periyodunda burada periyot ortalaması. Yani bu aylık, şuradaki görmüş olduğunuz aylık periyodun bir üst periyodunu bu şekilde oluşturabiliriz. Daha bir üst periyodu oluşturmak istersek tabi burası o periyodun ortalaması olacak, fiyat ortalaması. Burası da o şekilde katlanarak gidecek. Kafa karıştırıcı bazı yerler, onun için girmemeye çalışıyorum çünkü her nokta, her detay belki birer ikişer saatlik videolara denk gelecek. Onun için şu an periyotlar kısmına girmeyeceğim. Periyotlar biraz uzun mevzu. Onun için sadece bizim işimizi gördüğümüz bu aylık periyodumuzla yola devam edelim. Çünkü fiyat zaten bu aylık periyotta dönüyor. Bazen bu aylık periyodu kapatması gerekiyor. Yani bir üst periyodun desteğini alması gerekiyor. Şurada da bir üst periyodun desteğini alacak. Yani periyodu burada kapatacak. Ondan sonra tekrar yeni yükseliş başlayacak gibi gözüküyor. Burada periyotta bulunan fiyat ortalamasının altına düşülmek üzere. Bu düşüldüğü takdirde artık düşüş trendi başlayacak. Tabii ki desteği nerede alacağı önemli. Gördüğünüz gibi şurada bir sanki şurasıyla, yani bu ortalamayla hareket edecek. Yani aylık periyot ortalamasını yavaş yavaş indirirken periyot ortalamasını burada yakaladığında desteğini alacak. Biraz yükseliş dönemi, daha sonra tekrar aynı periyot ortalaması tekrar yükseltmeye çalışacak. Burada dengede tutmaya çalışıyor. Trendi aynı yönde hareket ettirmeye çalışacak. Tabii en son bu periyotları burada sıfırlayacak ve yoluna devam edecek. Aslında periyotları daha iyi anlamak manasında bir üstte değil de bir alta yöneleyim isterseniz. Şöyle anlatayım. Bir alt periyodun ortalamalarına bakacak olursak şöyle haftalık diyeyim ben size. Haftalık periyodun ortalamalarını görüyoruz şu an. Haftalık periyodumuzu yalın halde görelim. Evet, bu haftalık periyodumuz gördüğünüz gibi haftalık periyodumuzun ortalamasına dikkat edelim. Aylık periyodun fiyat ortalaması gördüğünüz gibi burası tabanımız, yani şurası gördüğünüz bir üst periyodumuzun
periyot ortalamasının olduğu yer. Evet. Periyodun tabanı burada. Bir üst periyodun periyot ortalaması da burada oluşuyor. Bunların hepsi birbiriyle ilişkili. Yani bir üst periyoda geçildikçe veya bir alt periyoda geçildikçe şöyle yalın halde göstereyim. Mesela bu aylık periyodumuz. Aylık periyodumuzun fiyat ortalaması, periyot ortalaması ve periyot tabanı. Bir üst periyodun periyot ortalaması burası. Geriye doğru gidecek olursak, yani bu aylık periyodun bir alt periyoduna bakacak olursak, haftalık periyot, haftalık periyodumuzun fiyat ortalaması, burada görmüş olduğunuz periyot ortalaması bir üst periyodun fiyat ortalamasına denk geliyor. O şekilde anlayabiliriz. Tabii haftalık periyodun periyot tabanı burası. Bir üst periyodun burada da görmüş olduğunuz gibi periyot ortalaması burada denk geliyor. Yani katlanarak gidiyor. Geriye doğru gidecek olursak aylık periyodu kaldıralım. Haftalık periyot görüntümüz. Şöyle biraz büyütelim. Haftalık periyottan önce bir de günlük periyodumuza bakalım. Günlük periyodumuz haftalıkta mı görelim onu? Daha belirgin olsun diye haftalıkta görelim. Evet, haftalık periyodumuzu burada yeşille olan, beyazlı olan da günlük periyodumuz. Günlük periyodumuzun gördüğünüz gibi tabanı burada. Bir üst periyodun bir üst periyot, aslında burada bir periyot daha var da onu kullanmıyoruz. Bir üst periyodun periyot ortalaması sayılır. Yani burada bir aslında mesela bu haftalık ortalamayı 5 gün olarak, Fibonacci sayısı olarak 5 günlük ortalama, 5 günlük periyot diye düşünebilirsek, burada bir de 3 günlük periyot var. Aslında onu da göstersek olurdu ama o kadar detaya girmeyeyim isterseniz. Periyotları da burada bitirelim. Periyotlar biraz uzunca bir video oluşturur. Onları anlamak biraz daha fazla zamana ihtiyaç duyurur. O yüzden orayı es geçelim. Kısaca periyotlar bir üst periyotlara evrilirken periyot ortalamaları bir üst periyodun bir ortalaması oluyor. O şekilde anlayabilirsiniz. Bu periyotları şu an burada bitirelim ve 3. kısma geçelim. Yani kanallar, ortalama periyotları. 3. kısımda tavanlar. Tavanlara geçelim. 3. kısım olarak tavanları anlatalım. Şimdi aylık grafiğimize tekrar dönelim. Aylık grafikte net anlatayım. Fiyat aslında hareket ederken ortalamalarını yükselterek değil de tavanlarını yükselterek hareket eder. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Yani ortalamalar tabii baz alınır ama önemlidir. Lakin fiyatı asıl yönü veren o periyotların tavanlarıdır. O periyotların tavanlarını yükselterek yoluna devam eder. Şimdi en yüksek periyodumuzun şu an tavanını görüyorsunuz. Yani biraz önceki aylık periyodun, yani şu periyodun tavanı bu. Yani tavan budur arkadaşlar. Bu tavandır. Burası periyot ortalaması, burası da tavan. Şimdi bu aylık periyodun tavanından aşağı iniyoruz şu an. Tabii aşağı inerken haftalık periyodun tavanı önemli. Hemen periyodu kapatıp haftalık tavana bakalım. Haftalık tavan ne yapıyor? Gördüğünüz gibi haftalık tavanla aylık tavan artık birleşmiş durumda. Burada ya haftalık periyodun tavanının orta noktasına dönüş olacak ya da şöyle söyleyeyim, aylık periyodun orta noktasına dönüş olacak. Burada birleştirilmiş, artık sıfırlanmış. Yani bu aylık periyot tavanını bunun altına getirmek ve girmek zorunda. Yani şöyle düşünürsek, nasıl düşünelim? Şöyle kutucuk olarak düşünelim daha iyi anlamamız açısından. Bu bizim aylık periyodumuz olsun. İçinde hareket eden bir periyodumuz daha olsun. Bu da bizim haftalık periyodumuz olsun. Haftalık periyot gördüğünüz gibi şu kısımda artık üzerinde gitmiş. Yani
şekilde ilerlemiş. İlerlerken haftalık periyot tavanını yükseltmiş. Beraber takılmışlar. Şöyle gidelim. Şunu da yükseltelim. Evet, beraber takılmışlar. Artık aylık periyodumuzun tavanı haftalık periyodumuzun tavanıyla birleşmiş. Öyle varsayalım. Şu an ne yapacak durum? Haftalık periyodun ya orta noktasına gelecek ya da bu aylık periyodun orta noktasına kadar düzeltme yapacak diye düşünebilirsiniz. Önemli olan aylık periyodun haftalık periyodun orta noktası şu an. Yani bu orta fiyat buraya kadar çekilmek isteyecektir diye düşünebilirsiniz. Onu da aslında görebiliriz ama daha da detaya girmeyelim, uzayacak her şey. Tabii şöyle düşünebiliriz. Bu aylık haftalık periyot bu şekilde düşünelim. Şu an burada şuradaki desteği bu haftalık periyodun orta noktasından aldığını düşünürsek veya tabanından aldığını düşünürsek onu da ölçebiliyoruz ama şu an onun yeri değil. Fiyatın bu noktaya kadar geri çekilip tekrar bir hamle yapması istenir. Bence şu nokta orası gibi geliyor. Yani şöyle düşünebiliriz artık. Evet, periyot tavanlarımızı bir de şöyle görelim. Bunun içinde bir de günlük periyodumuz var. Haftalığı değerlendirirken günlüğü ele alalım. Şimdi günlük ne yapıyormuş diye bakarsak günlük periyot haftalık periyodun üzerine çıkmış. Yani o zaman şöyle yapacağız. Şunun içine bir kutu daha koyalım. Evet. Tamam. Evet, bu kutu artık şunun üzerine çıkmış. Günlükte dönüş. Yani günlük tavandan şu an dönüş yaptık. Haftalık tavan ve aylık tavanın üzerindeyiz. Şöyle aslında onu da şöyle günlükte bakalım, daha belirgin olsun olay. Evet. Evet. Şunu alalım. Evet. Günlük tavanımız haftalık tavanın içine girdi. Şu an günlük tavanı haftalık tavanın orta noktasından alıp döndürmek isteyeceğiz. Yani yol hareketimiz bu olacak. Şu şekilde dirençlerle karşılaşacağız. Şu kısımda bizim aylık tavanımız var. Aylık tavanımız bizim artık sıfır noktamız sayılabilir. Yani trade yapacaklar için burada bir kanal oluşturulabilir. Burayı 0.5 noktası varsayabiliriz. O şekilde daha sonra aylık tavan tekrar yükseltilmek istenecektir. Burada haftalık tavan aylık tavanın içine girip tekrar bir çıkış yapacaktır. Yani tavanlarla, ortalamalarla değil de fiyat tavanlarla hareket ediyor arkadaşlar. Tavanları azaltıp tavanları yükseltiyor. Amaç tavanları yükseltip yön bulmak. Böyle değerlendirebiliriz. Şimdi bu haftalık tavanımız, bu da günlük tavanımız. Günlük artık ne oluyor? Günlükteki dönüşümüz her zaman için düzeltme periyodu oluyor. Yani düzeltmemizi günlük içerisinde görebiliyoruz her zaman. Günlükte tavan bozulduysa, haftalığın altına sarkıldıysa bu fiyat aşağı gider. Bunu kimse tutamaz. Tabii retestleri günlük içerisinde yukarı aşağı dalgalanmaları gözlemleyebiliriz. Ama tavan şu an aşağı doğru sürükleniyor. Şu an günlük tavanın üzerine çıkılmış mesela. Günlük tavanın üzerine çıkılmış fiyat. Evet, günlük tavanın üzerine çıkılmış ve buradan bir yükseliş bekleniyor. Bu yükseliş ya buradan geçen aylık tavanda, yani şöyle çizecek olursak bunu da, şurada da bir aylık tavanımız vardı bizim. Ya bu noktaya kadar olacak ya da burayı kırıp tekrar yükselme çabası gösterecek.
günlük tavanı yükseltip veya fiyat günlük tavandan önce yükselip günlük tavanın yükselmeyişini görüp tekrar geri dönecek. Yani hareketimiz şuradaki tavanı yükseltmek için şu an yükseltip buraya kadar, buradan tekrar geri dönüş yapabilir. Bunları gözlemleyeceğiz. Yani bu artık muhakeme yeteneğini gerektiriyor. Biraz kısa vadedeki işlemler, muhakeme yeteneğimizi kullanıp kararlar vermemiz lazım. Şimdi periyotlar kısmını da, tavanlar kısmını da bitirdik. Tabii bu günlük tavanımız olduğu gibi bir de günlük içerisinde mesela şöyle geri dönüş yapalım günlüğe. Günlük tavanımız olduğu gibi tabii ki fiyatın aslında düzeltme periyodu olarak nitelendirdiğim daha alt periyotlar var. Onların da tavanları var. Mesela 3 saatlik tavanımız var. Saatlik tavanımız var. Saatlik tavan belirleyici unsur. Trend dönüşlerinde öyle diyebilirim. Mesela onu da açayım. Şu bizim yeşil olan saatlik tavanımız, fiyatı buradan takip etmesi daha kolay ve kesin işlemler aldırabiliyor. Bunun altı veya üstü her zaman fiyat dönüşleridir. Fiyat bir saatlik tavandan her zaman dönüş yapar. Nerede olursa olsun. Yükselme veya alçalmaları tavana göre yapar, bir saatliğe göre. Bir saatlik tavan her zaman baz alınabilir işlemde kalıp. Tabii şurada mesela kırmış, tekrar geri dönmüş. Kırıldıktan sonraki şu hacim alınıp desteğin neresi olduğu, nereden döneceğini iyi bilmemiz gerekiyor ki aynı tepkiyi tekrar yukarı yönlü yakalayabilelim. Burada gördüğünüz gibi saatlik, hadi 3 saatlik ilişkisini görelim. Şimdi 1 saatlik yukarı gidiyor, 3 saatlik aşağı gidiyor. Günlükte aşağı gidiyor. Şimdi 1 saatlikteki hareketi gözlemliyoruz şu an. 1 saatlik hacimden yukarı gidiyor fiyat. Günlük tavan da aşağı gidiyor. 3 saatlik tavan da 1 saatlik tavanla hareket ediyor. Bu bizi buradaki dirence kadar götürüp geri döndürür diye düşünüyorum ben. Bu 1 saatliğin harekete alınabilir. Şimdi tavanlar kısmını da geçelim. Buradan hemen direkt 3. kanallar, periyot ortalamaları, tavanlar ve Fibonacci'ye geçelim. Fiyatın Fibonacci'sini nasıl kullanıyoruz onu görelim. Şimdi bizim katlarımız vardı. Fiyatı katlarla aslında bütününü ele alıyoruz. Mesela burada 14. kat ve 15. kattaymışız, arasındaymışız. Biz burayı ana periyotta şu şekilde hemen Fibonacci'lendiriyoruz arkadaşlar. Bunu da gösterelim. Fibonacci'si ana periyodun bu. Bu katın Fibonacci'si bu arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi 786 dönüşü var. Tabi 1'e kadar çıkılamamış. Burada sıfırdan desteğimizi almışız. 382'den dönüş. Tekrar denemişiz 382'yi. Burada 236'yı yapmışız. 236'dan burada 0.5 geçilmiş. 618 geçilmiş. Güç bulunamamış. Tekrar dönüş yapılmış. 382 dönüşü bizi 764'e kadar sürüklemiş. Tabi bu 764 dönüşü çok önemli. 764'ten bir fiyat dönerse en az 236'yı bulur. Eğer destek alırsa 618'de destek alırsa 1'i dener. Tabi fiyat burada gördüğünüz gibi 1'i deneyecek. Birden dönüş geçilemeyiş. Burada tekrar 764'e ondan sonra tekrar yukarının testi ve yukarıya dönüş olabilir. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Şimdi fiyatımız bizim bir kere yukarı yönlü gidiyor. Bir görülmemiş, bire ulaşmamış. Bire ulaşmadığı için bizim 0.5'i de geçtiği için bir alt periyodun Fibonacci'sine bakmamız için
şunu yapmamız gerekiyor. Evet, burada 618 bizim birimiz ve şu an bir ikinci periyot, bu da birinci periyot olsun arkadaşlar. Şurası, burası da kırıldığı için artık 0.5'in üstünde olduğumuz için şöyle bakacağız olaya. 0.5'in geri dönüşü olduğu için bu. Hemen 382 taban yapacağız. 1'e kadar olan kısma bakacağız. Bir üst periyotun, yani şu an ana periyotun bir altında hareketi bu. Gördüğünüz gibi 618, burada 382 yapması beklenir hareketi. Evet. Şimdi bir de burası geçildiği için bir alt periyottaki Fibonacci'ye baktığımızda şuradan şuraya çekelim. Evet. Şunu isterseniz görüntü kirliliğini kaldıralım. Evet. Hadi şunu da kaldıralım. Tamamdır. Evet. Burada bizim bir tabanımız vardı. Evet. Bu tabana göre, yani ne oluyor? 3. periyoda göre buradan yükseliş 0.5 dönüşü. Bu 0.5 dönüşü mesela burayı kırdık. Retestimizi yaptık. Buranın yükselişi 0.5'ten dönüyorsa bu bizi tabana iter. Tabana kadar iter. Burada bir sarkma da olacak. Tabana kadar iter. Ondan sonra tekrar denenecek. Geçilemeyen bölge 0.5. 618'i ve 0.5'i birleştirip yukarı bir şekilde, kuvvetli bir şekilde gidilir. Şimdi burada destek aranıyorsa şu bir saatlik yükselişten sonra şu bölgeye retestimizi yapacağız gibi ve ondan sonraki trendimiz yukarı dönecek. Buradan hemen ana Fibonacci'ye bakacağız. Yani ana periyodumuzun Fibonacci'sine bakacağız. O bizim bir alt periyotlardaki Fibonacci'ydi. Bütününe bakalım. Bütününde yani 15 ile 16 arasındaki ana periyotta yapmış olduğu harekete baktığımızda gördüğünüz gibi buradan 786'dan dönüş yapılmış. 786'nın dönüşü bizi 618'e kadar getirecektir. Bu da bir alt periyodun bir altında da bizi taban yaptıracaktır. Buradan yukarıya dönüş gözüküyor. Evet, Fibonacci'yi de bu şekilde değerlendiriyoruz. Yani katlar arasında tavan ve taban oluşumuna göre Fibonacci belirliyoruz. İlk önce Fibonacci'miz bu. Ana periyot 15 ve 14. katlar arası bizim yani anahtar giriş noktalarımız buralar. Key levels. Evet. Buralar. Bu da fiyatın ana hareketinden sonra dönüşlerdeki yapmış olduğu hareketler ve alt periyotların desteğine de 0.5'in üzerindeyse bizim 382'miz taban oluyor bir alt periyotta. Evet. Buradan da bir alt periyoda bakıyoruz. Burada alt periyodun 382'si geçilmiş, 0.5'i de geçilmiş. O zaman bizim tabanımız bir alt periyotta da burası olarak değerlendiriyoruz. Evet, Fibonacci'yi de böyle tasvir ettikten sonra videomuzu bitiriyoruz. Hoşça kalın.